Kgomo tseo Basotho, kgomo tseo le manamane a tsona. Ka jeno re tlo tshwahla dibata le dibatana tse mmago tsa leloko la katse, mosia, setsetse kapa qwabe. Medumo ya diphoofolo tsena kaofela ke ho rora, ho pora, kapa ho hona. E leng lentswe le batlileng le tshwana le ho kgona. Tse ding tsa tsona di a ngaola. Ho ngaola ke modumo o etswang ke mosia kapa diphoofolo tse welang lelokong la mosia, qwabi kapa setsetse. E re ke tshwahla ditshwantsho. Setshwantsho sa pele ke sa tau. Mabitso a mang a tau a theneketso ke namane e tshehlana, le le ka kuba. Tau ya rora, ya pora, ya hona, le ho puruma. Ho puruma ke ho etsa modumo o tshosang. Ka Sesotho ha ho thwe banna ba purumelana, ke ha ho thwe ba tshosana, ba tshepisana ntwa. Di ngata ditaba tseo re ka di buang ka tau. Ha le di batla, le tla njwetsa di-commenteng kapa karolong ya ho hlahisa dintlha kapa maikutlo a lona. Setshwantsho sa bobedi ke sa nkwe. Nkwe ya hona le ho rora. Setshwantsho sa boraro ke sa thwane. Thwane ya ngaola le ho hweshetsa ha e halefile e betla meno. Setshwantsho sa bone ke sa lengao. Lengao le a ngaola jwalo ka mosia, qwabi kapa setsetse. Setshwantsho sa bohlano ke sa phaha, tlodi, thodi kapa qwako. Phaha ya ngaola, ya rora le ho hweshetsa ha e halefa e betla meno. Bona ke boitsebiso ba kajeno. Re se re tla tshwahla tse ding nakong e tlang. Ha le batla hore re tshohle taba e itseng, e ngoleng di-commenteng kapa karolong ya ho hlahisa dintlha le maikutlo a lona. Ho fihlela re bonana hape Basotho. Ha di bokwe.